Mae'r Uchelys wedi condemnio ffigas i farwolaeth. O, dyna ddewr yw'r Uchelys. Bem dewiswyd i fynd i Fiena i gyflawni dedfryd yr Uchelys. Be wyddost fod ffigas yn perthyn i mi? Perthyn i ti? Nawr ni. Mi wyddwn ni bod e'n ffrind mawr i'r dad ys talwm. Ffigas yw'n had bedyddi. Tiw hynny ddim yn berthynas. Mae'n berthynas ysbrydol. I ni mae'r ysbrydol yn ffaith. Ddwedwyd hynny wrth i fy yn y swyddfa bore yma. Fod ffigas yn dad bedyddi mi? Ie, rhaid i ni gydnabod fod yr heddlu politicaidd yn fedrus. Maen nhw'n gwybod y pethau mwyaf annisgwyl. Dyna'r pam rhoddwyd y dasg hon i mi. Mwyn i ti gael y pleser o fwrdro'n had bedyddi. Mae hynny'n anheg. Nid mwrdro yw saethu bradwr yn y fyddin wedi dedfryd llys marsial. Nid mwrdro yw cyflawni dedfryd llys barn sifil. Hwy sy'n gyfrifol am gyfiawnder i dedfryd gwas dan lwy i fyddhau y dwy. Gwneud i gorchymyn nhw. Mae cosb yn rhan o gyfiawnder. Estyn sigaret i ddyn dan gogio cyfellgarwch a'i saethu drwy galon. Y dill modern ar gisan Judas. Ai dyna gyfiawnder llys barn? Fel yna gwnaethon ni yn llysoedd barn y fyddin gyd droion yn yr rhyfel. O, rwy'n adde fod hynny'n wir. Ond dill ffiad ar y fela oedd yn dillen ni yn y fyddin gyd yn aml ac yn yr holl fideo tan ddeiar drwy Ewrop. Ond angen rhidiol, doedd gen i ni ddim dewis gyda'r Natsiaid. Mi weles i hynny pan ddaru nhw brogi tada. Wedyn y fyddin gyd oedd y lleia o ddau ddrwg a doedd dim dewis. Rhaid i ti ddeall, Iris, fod yr un peth yn wir i ni'r comiwnyddion heddi. Un agwedd ar y drefn gyfalafol oedd Natsiaeth. A thrafod cyfalafiaeth ar American aros, y mae rhyfel yn aros a'r rhaid wrth ddilliau'r rhyfel. Yr Americanwyr a'r Vatican sy'n cynnal ffigas yn rhoi arian a lloches iddo yn trefnu propaganda yn ein gwlad ni, a hynny mwyn paratoi gwrth rhyfel yn erbyn y blaid a'r llywodraeth. O, rwy'n gobeithio fod ti'n credu hynny'n onest. Wyt ti'n gwir gredu hynny, Mark? Does i gythral y bitch. Gwneud yng ngorau glas ar y bore i gredu hynny. Chic, Cossack, Brando, Valentino, y gwrw mawr cri, arwr y ffilmiau Americanaidd cyfalafol. Meddwl a ti gnoi am gwm fel hyn. Wyt ti wedi meddwi, Doed? Ydw. Wedi meddwi o'r foledd o bod efo ti'n onest, Mark. A fod i mewn poen meddwl yn ceisio dy berswadiad dy hun, yn ceisio dar gyhoeddi dy hun. Ond fedri di ddim. Llofrydd yw llofrydd, a mwrdwr yw mwrdwr, a fy wyddosti hynny gystal am hynna. O, hwrre! Gwrando! Yn ystod y 6 mis diwethaf, fe wnaeth ein swyddogion ni gore ddwywaith i ddal ffigas, i daflu mewn i garmodir a'i gipio drosodd i sector y Rwsiaid. Yr ail waith fe buon mor agos i lwyddo fel yr rhoddwyd fflat iddo uwch ben swyddfa Americanaidd. Bydd ditectydd yn ei ddilyn efi bob man liw dydd ac y mae 2 blismon milwrol wrth rwys y tŷ. Chaiff neb fynd i weld heb apwyntment, na heb i chwilio gan y plismin cyn mynd i mewn rhag ofn bod ganddo ef arfau. Rwy'n deall y blwch sigareti nawr. Yr unig siawns i mi gael apwyntment. A medru mynd i mewn i'r fflat heibio i'r plismin. I bod gen i neges oddi wrth i ti a dy dad bedydd. Llythyr ymlaen llaw. Dim ond nodi'n byr i ddweud yn bod ni wedi priodi yn y byddin gydd. Am bod yna wedi cael pasport i fynd i Fiena ar busnes ac yn dal ar y cyfle i roi neges iddo. Gellu ddweud yng ngeriau'r bardd Americanaidd, wyt ti'n cofio For Old Lang Syne? Er mwyn bod yn sicr, gallu chwanegu mae neges i we oddi wrth dy dad cyn iddo farw. Nid ti feddyliad am hynna, e? Na, ge mae'r neofn. Cynllun yn rhy glyfar i mi. Rwy'n iawn mewn awyrblan ein gyrru carmodir drwy wersyll o Natsiaid. Yr unig ddarn o'r antur yma sy'n apelio atai i wynebu'r 2 blismon wrth y drws a chwythau'n chwilio'r blychau sigareti. Mark, fe fion ni gyda'n gilydd mewn perygl mawr yn rhy aml yn y fyddin gydd i mi beidio gadnabod pob arwydd, pob symptom yn dy lais ac yn dy ddill. Rydym ni'r funud yma mewn perygl?
rhaid I ti ysgrifennu'r llythyr yma yn union fel y dwedais I. Ddaru nhw feddwl y byddwn ni'n debyg o wrthod. Do, Ac os gwrthodau. fe fydd y plismin yma cyn 7 o'r gloch. Carchar. Iris, pan fydd y merched ac o'i pestynau rhwber yn curo gwraig feichiog ar ei chroth I y byddan nhw'n cychwyn wedyn ar ei ffenni, wedyn i'r rhoi hi'r bechgyn. A dditha? Fe falan yn mod i'n cael gwrando arna ti gynta. Mae'n ei ofn, Mark. Oherwydd yr hyn sy'n yngroddi. Ddwedais I wrth I dy gallai llwfryddio fod y lleiaf o ddau ddrwg. Rhaid dewis rhwng ffigas a'r plentyn, a does dim dianc. Ffigas neu'r plentyn? Wythos ti, mae'n wir yr hyn a ddwedodd y swyddogion di am tada. Be? Fe ddari y cyn I grogi a dal neges I ffigas. Roedd Warden yn y gell gyda ni ar y pryd. Mi wyddwn I fod e'n wir. Cymerwyd yr rhan fwyaf o'r wardeniaid carchar I mewn i'n gwasanaeth ni ar ôl y chwildro. Fe gadwyd pob record yn ofalus. Fe glywes ti'r neges felly? Na do. Dwedwyd y byddai'n well I mi I ofyn gen I ti. Oedden nhw chwerthin. Debyg mae rhyw joc ysgafn oedd y neges. Fel yma pethau wedi trefnu, mae hi'n ddigri. Ffigas oedd yr unig un a fentrodd i'r carchar I weld a rhoi enw a'i gyfeiriad i'r swyddogion wrth y porth a hynny ar ôl I gondemnio I grogi. Dyma I reola tad amdano. Dywed wrtho ngenethi, os byth y saif yn taim mewn perygl unioes. Mod i'n gobeithio bydd rhywun am teulu yna yno I roi help llaw iddo. Ac fe fyddi di yno, Mark. I estyn sigaret iddo. Mi allai gweld nhw'n yr offis ac fo'n mynd o stafell I adredd y joc yna. Rwy wedi addo bod nôl yn yr offis cyn 6. Paid e gofni, a popeth yn glir. Fi sgrifenna fy llythyr cyn 6. O, diwedd. O, diolch. Mi fi meddwl ers chwarter awr, mae defnyddio'r ddau blwch sigareti yma yn y stafell hon oedd yr unig ffordd allan ohoni. Cymer diofal fe dding harpyddi. Ti'n di eistedd wrth fy mili yma eto am funud, Mark? Ti'n gweld hwn? Dyma fy llaswyr I, adelwr grog. Diwan ddim ond darn o fy'r goeledd I ti, ond I mi, y llun hwn o grist ar y groes. Hwn yw'r symbol mwyaf cysegredig sy'n bod. Fe wythos ti fod hynny'n wir? Gwn mi fwn hynny. Fi di addo sgrifennu'r llythyr I ti. Ni'n fel mae dy swyddogion di ni ofyn. Nawr, gwrando. Adelw croes farglwydd yn ynwylo. Roedd fi'n tyngu llw ac yna ddynedyn a edrychau fyth ar dywyneb di mwy. Os leddi di'n had bedydd. Ac na fydda I ddim yma pan ddychwelid I o Fiena. Ac na welid I fyth mae honno un fyw. Mae dy sydd hwyredi wedi drysu. Rwy ti'n wallgo, yn wallgo wyllt, yn lloerig. Ysgolwg un wedi drysu arna I. Beth yw ystyr hyn? Cariad yw'r ystyr. Mod i'n dy garu di. Rwy ti'n dewis ffordd od felltigedig I ddangos hynny. Ffordd hunanol rwy'n cyfadda. Cymar y gwir plaen. Edrychai ddim ar ynghariad. Ar dad fy mhlentyn I wedi troi'n gachgu o lofrydd.